Hola amigos, ¿cómo están? Soy la doctora Ángela Vera, odontóloga, especializada en rehabilitación oral. Formo parte del equipo médico de Social Médica. En las últimas semanas a nuestra consulta han llegado pacientes con bruxismo. La mayoría de ellos reportan que están pasando por altos niveles de estrés, provocado por la crisis sanitaria y la crisis económica que está atravesando nuestro país. Vamos a conocer un poco más sobre este trastorno bucal. Cabe recalcar que este trastorno bucal afecta a niños, jóvenes, adultos y adultos mayores. El bruxismo es un acto involuntario de rechinar o apretar los dientes de manera inconsciente sin ningún tipo de propósito. Ponga mucha atención, existen dos tipos de bruxismo. El bruxismo que ocurre en el día y el bruxismo que ocurre en la noche. El bruxismo del día, vamos a tener un apretamiento de las piezas dentales. Rara vez ocurre un rechinamiento, pero esto lo vamos a poder controlar, ¿no? Con la relajación de los músculos del cuello y la relajación de los músculos de la mandíbula. Lo contrario del bruxismo nocturno. En el bruxismo nocturno no vamos a poder controlar nuestros músculos. Entonces aquí va a provocarse lo que es el rechinamiento y el apretamiento de las piezas dentales. Probablemente usted sienta dolor de cabeza, dolor del oído, dolor dental en las mañanas, alteraciones en la mordida, sensibilidad en las piezas dentales al frío, al calor, al dulce, la recesión de las encías, que la encía se aleja de la pieza dental, desgaste de las piezas dentales donde se va a desgastar el esmalte de la pieza dental, cuál es el órgano más fuerte de nuestro organismo. De igual forma, va a existir alteraciones en la articulación temporomandibular, la cual nos permite abrir y cerrar nuestra boca. Entonces, ahí ya son trastornos más severos. ¿Existen tratamientos para el bruxismo? Sí lo existe. Pero el tratamiento principal, usted lo va a hacer eliminando el estrés, bajando ese ritmo de vida muy acelerado, relajándose los músculos, tanto del cuellito como de la mandíbula. Si ya usted no puede controlar, tiene que estrictamente visitar a su odontólogo para que él le haga un diagnóstico y vea si es utilizar una placa mio-relajante o acondicionarle para las terapias de relajación. Cabe recalcar que se puede eliminar el dolor de oído, dolor de cabeza, mas no se puede eliminar lo que el bruxismo provocó, el desgaste dental. Eso el odontólogo tiene que reconstruirlo, ¿no? Totalmente. Tiene que reconstruir el desgaste que existió en nuestras piecitas dental a causa del bruxismo. Amigos, les recomendamos realizar ejercicios de relajación antes de dormir. Esto les ayudará a combatir mucho el estrés. Hablar con una persona de confianza o un psicólogo sobre cómo se siente. También puede contribuir a disminuir los niveles de estrés, que a su vez ayudará a bajar la tensión en los dientes y en la mandíbula. Amigos, les esperamos en Social Médica. Somos especialistas en salud bucal.